Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Dou bula mai Viti. Ni bula, ni bula vinaka, bula mai Amerika. Sa dou bula mai Igiladi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni na veiwekani. O ni vakarogo tiko mai na tiki ni aua oqo. Ni bula, ni bula vinaka. Marautaki sara na nomuni solia mai na nomuni gauna. Meda mai dabe vata kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kila ni yakavi tiko ni siga Vakaraubuka mai Viti, ena 8 na kaloko ena bogi. Da marau sara tiko qo na vula i Werewere, na vula eda marautaka tiko kina na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Da marautaka sara ni vuqa sara na noda vulagi era yaco tiko mai na noqu ivatavata qo. E taleitaki sara vakalevu, levu ra veitaratara tiko mai dua na ka na nodra marau. Ni bula vinaka mai Mongolia, Miss Losalini Batikota. Bula vinaka Keka Robinson. Bula vinaka na marama tuakaqu, vinaka vakalevu na veisemati tiko kina noda vulagi ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Silina Bale, Tamarisi Ratulevu, bula vinaka Shelley Maregana, bula noqu lewa, dou bula vinaka mai Tailevu. Ka ni marau ena yakavi vinaka nikua ni mai tiko ena keda maliwa e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei, ka na mai talanoa tiko o koya vei keda. Vuqa sara na veika veivakurabuitaki e sa cakava na marama ni Lomaiviti qo. Da marautaka sara ni soli vei koya e dua na gauna oqo me gole mai. Vuqa vei keda da dau sarava tiko beka na nona itaba ena ivolamata. So na gauna sa taba sara ga koya vei na niusiveva ena Fiji Times, ena Fiji Sun, na veiniusiveva qo, laukuni tale ga ena so na mona livaliva ena veivanua e sa gole kina. Sega wale ga ni gole tiko, e taubale tiko dela ni qele. Qo e lako sara tiko ga o koya e waitui. E sega ni taubale dela ni wai, e vodo tiko ena dua na waqa ena nona ilakolako vakacakacaka, e. Ia, eda marautaka sara vakalevu ni solia mai o koya na nona gauna ena yakavi vinaka nikua, marama osooso. Ia, e solia mai o koya na nona gauna nikua meda mai dabe, meda mai veitalanoa vata kei koya. Rairai sa daumaka meda na vakabula sara vei koya. Bula vinaka Iva. Isa, bula vinaka, bula vinaka vuniwai Tarisi, marama naita. Vakabula tiko yani lewe i Viti, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Vakabula tale tiko yani vei kemuni na sema tiko mai, sa i vura. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Iva Nancy Vunikura, vinaka vakalevu noqu marama naita ena nomu solia mai na nomu gauna nikua meda mai veitalanoa. E dua dina na ivatavata oqo e sa kilai tiko ni noda dau veiwasei, da mai veivakaukauwataki ena vuqa na ka keimami na vulica sara ga vei kemuni Iva, ena nomuni na mai talanoa vei keimami nikua, e. Ia, me vaka ga na kena ivakarau vei ira na sa dau mai vakaitavi tiko na ivatavata oqo, ke rawa ga ni o vakamacalataki kemuni, na vanua ni cavutu mai kina, nomu koro ni vasu, na vanua beka o a susu mai kina, kei na vanua beka o a vuli kina, ke rawa ni o talanoataka mada vei keda. Vinaka vuniwai. Na yacaqu o Iva Nancy Vunikura. Au gone ni Viola ga olo mai Viti. Au vasu tiko i Sara, na marama na naqu na marama ni Loma. Mai Ravana, ratou na Hazelman. Au tubu mai Vatukoula. Au sucu mai Tavua. Kalasi dua, rua mai Vatukoula. Au sa qai keitou lako mai Savu, kalasi tolu, va i Savusavu. Au lai kalasi lima o sara i Gau. Noqu kalasi lima o mai Vione, o dau lako sara tiko i Qarani, na ratou koro Sirevi. Toro tiko dua na yau, na tolu na veimataka lai vuli. E se bera tiko na koronivuli. Dua na ua tiko na tabana. Se ni ka voni baki na gona ya. Dau liutaki mai tiko na tolu. Au kalasi ono sara i noqu koro i Vione, dua na isevu ni gone mai na koro yau, sa qai laki na neitou koronivuli, Vione Prison. Pasi mai na kalasi ono, lako mai Suva. Keirau noqu itubutubu. Mai oti vuli i Suva, au sa na fomu lima, SS. Au sa mai Savusavu kina marama na tinaqu me rau mai gade toka. E noqu ga ni noqu saga mai vuli. Sa mani saga tiko rau noqu tubutubu meu curu mai tai. Au mani sini vautia na noqu sa always tale mai Suva. Biuta na mana taqu, baleta ni sa mai toka na yabaki au sa ni tu mai Suva. Au mai tomana sara tiko na itavi ni bula. Au sini vautia noqu maritime baleta ga na vu ni veimurimuri kei so na idigidigi cala au cakava tu, sini vautia noqu vuli. Au mani mai vakacakacaka tiko. Saga tiko ga, au sini cegu noqu sasaga. Au mai cakacaka tiko dua na kabani o Samba Advertising Company. Noqu tiko voli ke au mai sasaga qito tale tiko. Au vaqara qito. Au mai mataka vale na timi ni Fijiana na Sevens. Au mataka na timi ni Fifteens ni Fijiana. Au bau mataka i Viti tale ga na powerlifting. Dua noqu kolo mai na South Pacific Games mai Samoa na 2007. Ya ga sa ka me baleti au. So ga na tala lala i play. Isa, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Iva na nomu wasea mai na nomu italanoa ni vuli, nomu tubu cake mai, e? Totoka ni tiko na kemu isema vakavuvale i Gau, vaka tale ga kina i Vanua Levu, eratou na vuvale nomu koro ni vasu, eratou na Hazelman. Totoka tale ga na ka wasea mai ya na nomu tukuna mai ni mai lutu vakalailai nomu vuli ena vuku ni veimurimuri. Ia eda kila, ni levu na gauna ni da tubu cake mai, ena tiko dua na itabagauna eda na vakamuri ira tu na noda itokani, e? Na veika vaya. Ia, totoka sara na nomu laki lai qito mo lai matataki Viti ena Fijiana. O sa dau taleitaka tu ga na qito se na qito rakavi ena nomu tubu cake tiko mai? Baleta niu a tubu mai na koro, ka kece ga e na vakakaukaua, na lai vili niu, na caka bawara, cici niu, lai qoli. E kaukaua mai na yagoqu, au lako mai Suva meu cakava kece ga na ka, na qio, na powerlifting. Io. Sa. E totoka sara ga, e dua na ka vinaka kina na susu mai na koro, e? Susu mai na koro. E totoka ni da raica ni ka kece ga o na sotava, o na rawa ni cakava. E? E sega ni vaka e, sega ni vaka mo yalolailai se mo suka i muri, e? Ka ga e sa takoso mai matamu o sa cakava, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, Iva, na nomu veiwasei na tikina ya. Ia, ena vuku ni nodaru mai veitalanoa, e levu sara vei keimami, keimami mai rogoca tiko na, se sarava na nomu italanoa, ena vuku ni nomu dau vodo tiko ena waqa oqo na Utu ni Yalo. Na cava mada e vakauqeti kemuni Iva, marama naita, mo laki lewena na waqa oqo, se o ratou na kaimua ni waqa oqo na Utu ni Yalo? Vinaka, vuniwai. Taumada au na via vakavinavinakataki dua noqu itokani veivoleka sara o Talei Tora. Koya vuna na noqu lai tomana na soqosoqo qo na Utu ni Yalo. Qo na talanoa au talanoataki tiko ni qo, wai, e noqu talanoa, e talanoa dina, e baleta ni talanoa mai Gau. Keimami lewe vica tiko, keimami lako tiko na ilakolako ya i Merika. Me le 16. Tiko na talanoa, sa tiko tale ga na noqu talanoa. Vakabula tiko vei iratou na crew kece ni Utu ni Yalo, sega wale ga ni Viti. Au raica ni a lako na kena advertisement na Fiji Times, e? Era vaqara crew, so na volunteer mera sokotaka na waqa qo i Merika. Au sa mani, nona veivuke mai o Talei Tora, au sa mani lai vuna noqu sa lai crew tiko vei na waqa ya. Au sa na talanoataka na tekivu mai kina Utu ni Yalo se bera ni lako kina i Merika, e? Donu. Utu ni Yalo, ni lako ya, Utu ni Yalo e lako sara tiko ga vei na cagi vata kei na siga. Na cagi ga biliga tiko ni tou laca vata kei na siga ga na ni ra energy tiko mai vei na neitou solar powered, e. So keitou a sega ni vaqara fossil fuel ni tou lako tiko ya. Lako sara tu ga vei na cagi vata kei na siga. Keitou biubiu Niusiladi, Niusiladi, Viti, Niusiladi, Niusiladi, Tahiti, Tahiti, Hawaii, no qori Big Island, Hilo, Oahu, Honolulu, Maui Island, mai Kauai, Halei Bay, mai kea sa Qo na vu ni lako qo na vu na rauta tiko na kena taqomaki ni wasewase. Kena maroroi na vakabulitaki mai na traditional navigation. O yau na sega ni tukuna ni o yau na traditional navigation, o yau dua ga vei ira na crew. E tiko ko ira na vulica na lako vei na yalokalo, ira na vulica na soko, na vakayagataki ni na current waves, e? Koya vica vei keitou a sa qai lai vulica mai me lako ya. Keitou tiko mai San Francisco, keitou gole sara yani Los Angeles. Ko na soko vakamuri cagi sara ga vata kei Utu ni Yalo. Los Angeles, sa qai lako i San Diego. San Diego, i Mexico, Galapagos. Keitou lako sobu tale mai Tahiti. Tahiti, Cook Island, Cook Island, Samoa, Samoa, Fiji. Fiji, keitou sa qai saga me keitou vautia na neimami soko me keimami lako tale i Solomoni. Sa qai keitou lako cake Vanuatu ki Solomoni, a caka tiko mai kina na Festival of Arts, Pacific Festival of Arts, ko lai tini kina ke na neimami ba soko tiko. Sa. Sa rogorogo vinaka. Raica, au vakasamataka sara keitou a tiko sara ga mai na baravi mai Honiara. Ena 2012 ni sa cabe mai na, sa laurai mai na waqa ni sa yaco yani. Totoka sara ga, au vakasamataka sara ni vica na neitou itaba, e? A caka na veitaba ena baravi na siga ya. Ena kena caka na cere. Isa, totoka sara ga. Au na vakanananu lesu tale. Sa dina. Sa totoka sara ga na nomu vakarogoca na veivakauqeti mai vei Talei Tora, mo laki vakaitavi ena waqa oqo na Uto ni Yalo. Ka ga e laurai tiko vei kemuni na itani, ni sega ni tiko vei kemuni na yalo ni suka i muri, e? O ciqoma na veika e soli mai mo cakava, o yalodina kina. Ia na nomu vodo tiko i waqa ya, kei na nomu vulica tiko na raica na kalokalo, vaka tale ga kina vakayagataki ni cagi, kei na kena vakamuri na ua. Na cava e so na ka o vulica, ka o rawa ni wasea vei keda ena noda raica lesu tale na nodra dau soko na noda qase? Dina sara, vuniwai. Dua na ka na noqu matalau vata kei na dau vakasamataka na nodra dau soko na tubuda i liu, e. Baleta i liu, i liu ya era tiko vei na drua, na drua se na vaka, se na waka, e. Kedatou i Viti na drua, e. Ratou na Polynesian, ratou na vaka, waka se waka, io. O ratou i Marshall, o ratou na wap. E dui tiko na yaca, e. Kedatou drua, au rogoca tiko ni nodatou na drua lelevu na tabetebete. Au kila na rawa ni dua vakadonui au, e. Tiko beka dua na waqa tabetebete, qai drua, cakau. E vica tiko na yaca ni waqa, e. E sega ni ratou vata kei tiko. Kila e va tiko se, kemuni na via kila tale beka na yaca ni. Totoka, raica. Io. Lako tiko na vuli kalokalo oqo, o rau le rua na gone ni Viti. Rau a lai vuli Hawaii vei Nainoa Thompson, e? Bau toka tale kina o Jonathan Skipper, o ratou Colin Phillips, o Kaiafa, o rau na qai mai, keitou mai soko vata tiko qo, o Angelo vata kei Seta, ko rau vuli mai na the Kama Navigator, e? Me rau soko, rau vakayagataka kalokalo, siga, na. Io, oqo sa qai lesu mai na yabaki sa oti mai Lau. Sa qai ya na experience. Oti qai dua na drau va na yabaki qai soko tale dua na me lako i Vailau, Lau. Dua na soko vakaciriloloma toka vei au, me mosimosi. Baleta ni da vakasamataka na gauna ya era sega kina nodra life jacket, e? Era, e sega ni levu sara na, au tukuna beka na ka sa yaco tiko qo na climate change, e? Era rawata tu na gauna ya, e? Gauna qo sa veidredre, keitou lako tiko, ko vakayagataka tiko na life jacket, na safety, na ka kece me sa ra tiko kece i waqa. Io, levu na vinaka sara au vulica mai, baleta na ka ni soko. Kena taqomaki na noda kila, dui kila na dui Pasifika. Tu ga na noda kila o keitou mai Viti, tu ga o ratou na Micronesian, tu ga o ratou na Polynesian, e. Baleta noqu qai mai soko wavoki tiko vei na Pasifika, au kila tiko ni sa na gauna au qai dau via tara vei ratou, me ratou dau wasea mai nodratou kila. Dau dredre nodratou dau vakaraitaka, e. Baleta au vakatara ko keda tu i Viti, dodonu me tou na tataka sara vakalevu na ka qo me kua mate. Me na bula tiko ga. Ia, vunu. Dina sara ga, dua na ka dina, totoka sara ga na ka o wasea qori, e? Dua na ka bibi me vakauqeti tiko ga, me kilai tiko ga na itukutuku, e, me kakua ni yali, e? Totoka sara ga na nodrau lai vuli o Seta vata kei Angelo, e, vei Nainoa Thompson, ia da raica tale ga o ratou i Hawaii, o ratou vuli mai vei Papa Mau, e? Mau Piailug. Papa Mau. Io. Qori, mai Satawal, e? Totoka ni da raica ya o Micronesia, veivuke i Hawaii, Hawaii sa veivuke tale mai vei kedatou i Viti. Hawaii. Isa, totoka sara ga. Dina sara. Ia na nomu soko wavoki tiko na veivanua oqo, vakacava mada na nomu laki yaco yani na yanuyanu oqo na Galapagos? Kila, levu vei keda da sarava tu ga na documentaries beka ni National Geographic, se so na iyaloyalo vaya. Na cava na ka o raica na nomu yaco yani na yanuyanu ya? Kidroa na ka au raica, e, na nodratou wasawasa, na iyaubula e bulabula. Na qio e levu, na reniwai e levu. Sa qo kena vanua na cabe ni tortoise vaviti. Oi, na vonu ni vanua? Ko na vonu lelevu, e? Qori, vonu ni vanua, ko ra tata levu ra wako. Qori, sa mate ni qori, veki mai, e? Na nodra taqomaka tiko nodra wasawasa kei nodra vanua, e? Dua na ka nodra ni manumanu lalai mada era dau qarauna mera kua mada ni butuka vaka na kadi, e? Eda raica na kadi, buka. Io. Sa totoka sara ga. Wow. Da qai raica na nomu veidutaitaka na yanuyanu na Galapagos ena nodra taqomaka me savasava tu ga. Se me kakua ni levu na vadukaduka se na benu, e? Qori. Sega ni dua ga na benu vakalialia da raici kea. Ia vakacava na nomu vodo tiko i waqa, kei na nomu lako wavoki tiko ena wasa Pasifika, na cava eso na ka o rawa ni wasea vei keimami, me baleta na bibi ni noda taqomaka na noda wasawasa? Na cava eso na ka o rawa ni wasea vei keimami? Vinaka, vinaka. E rawa sara, e vaka na vaka na plastic. Keitou, ni tou soko kei Pacific, ni keitou lako yani Hawaii. Keitou a tibenu tiko yani. Tiko na vaya, levu ni plastic, levu tiko. Mai me qai lako mai Hawaii me lako i San Francisco, keitou vakila ni levu sara na benu mai kea. Bale, dua na ka na benu ca ra kau tiko mai na yasa ni vuravura ya. Keitou ni sara dua na vonu. Nona kania tiko na plastic. Sa tukuna sa ni tu kapitani. Biti ra na laca me kuna. Ke lava ta ka vua plastic levu. Ia sa nona kania kuna na plastic ya, de dua sa keda dua sa na ka lalai sara ga. Na vagataki ni marana na biu. Na lai vavuna tiko ni vacacani kina na bula na kai waitui. Sa ni ika qo na, ko na coral e. Dau lako wavoki tiko eso na vanua, au raica na kena duidui ni mate tiko na nodra, na cakau, na lase. Na nodra coral, na lase. Io. Qo ni ra kania kina na vaya, na plastic. Au scientist, na ka ga au raica ga. E ka au wavokitaka tiko, au raica tiko ga e mataqu. Au a lako i na COP23. Io. I Germany. Au a bau lako tale tu meu lai talanoataki noqu soko vata ka dau raica tiko, e. E matalau sara vei au ni ratou le ono. Qo ratou scientist lelevu sara ga mai Germany. Sa ratou kerea me ratou lako, ratou vakatarogi au. Vaqo, o iko tale scientist. O caka toka raica. O kila, o keitou vulica vaivola. Sa vei tukuna tiko mai, e? Okay, io. Dou ka ga keitou mai, talk less, work more, e? Yes, dina sara ga. Talk less, work more. Isa, dua dina vuli vinaka ya, e. Na nomu laki tu i Jamani, o lai dabe sara tu ga na kedra maliwa na scientist lelevu, o ira ra vakoroi, e. Io, o sega ni yalo, o sega ni rere. Sega. Keitou a lai dabe vata sara tu ga kei na Prime Minister Varanise. Prime Minister mai Varanise, o Prime Minister mai Palau, Prime Minister mai Marshall Islands, vata kei Dieter Paulmann, ko na noqu boso mai na Okeanos Foundation, ko keitou a dabe vata kei tu na dabe ya. Raica, da raica qo na nomu, o vuli toka ga mai Gau. Vuli toka ga mai Prime Minister mai Varanise. E, sa raica ya, e? Da raica ya, sega ni dua na ka me da yalolailai kina, e? Na vuli cava o lai yacova, me tiko ga vei keda na yalo ni vosota, kevaka o dau taleitaka na qito, cakava sara na kena igu. Kevaka o via taleitaka mo soko e wasawasa, me vaka iko cakava oqo, solia sara na kena igu. Da raica oqo sa kauti iko wavoki ena veiyasai vuravura. Totoka. Isa, totoka sara ga. Ia na nomu soko wavoki tiko i wasawasa, na cava eso na dredre o sotava? Se so na bolebole? Vinaka. Vinaka, dua ni e vica tiko, e? Niu cakacaka vata kei ira na tou na noqu itokani turaga. Tou tovolea mo dou cakava tale tiko ga. I waqa ratou dau tukuna we are one. So what the female does, male do, what the male does, the female do too. So ni ratou dre eqa tiko mai, o yau tale ga i ke au tacake tiko mai na neitou kelekele, na dre laca. Ke rawa ni vasaqa, ratou tale ga rawa ni vasaqa. Kena karua ga na, baleta so na gauna au qai dau soko tiko. Sa rawa ni, o yau tou dau tiko na yalewa. Rawa ni levu na tagane se tini. Keimami soko vata tiko, e? Me keitou lako mai na noqu matanivula. Dou toka na kere mo dou veivukiyaki loma ni waqa. But dou sega ni dou yalolailai se dou veivakaraitaki ratou. Dou tu ga so vei ratou ni wasea kina, e? Qo yabaki walu noqu cakava tiko qo, vuniwai. Yabaki walu po tale ga na sili tiko waitui. Raica ga na kena yagoqu e vinaka sara tu ga qo na ka ni sili waitui. E lumudramu ga i moce. Au sa qai dau tovolea mo sa mo beta ni space lailai. Niu sa dau yaco mai noqu ni vula sa dau sa qai o ga vata kei au mo maroroya vavinaka. Io, au cakacaka tiko ga, au sega vakadua ni dau vakaraitaka, dau malumu, sa dau saga tiko ga me toso tiko ga na neimami cakacaka. Sa vinaka. Sa raica ya, e? Dina ni o tu maliwai ira na tagane, se ira beka na turaga, o sega ni saga mo vaka mo vakaduiduitaki iko mai vei ira, e? Au kila ni o ira tale ga era na kauwaitaki iko beka vakalevu, se vakacava naita? Era na kauwaitaka mo marau tiko nomudou soko tiko. Isa, raica ya, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea tiko mai na nomu italanoa, e? Ia, dua ga na ka na nomu, na daru Zoom, e vaka e caca vukuvuku tiko vakalailai, daru tovolea mada. E rawa ni ko na off-taka mada na nomu video, me keitou rogoca ga nomu audio, e rawa? Io. O sa qai, na gauna sa na vamoce kina i muri, qai on-taka tale mai, baleta ni rawa ni o na vakabula mai, da sega ni kila ni na dua beka na nomu hula o na cakava beka. Daru na hula vata. Oh, io, okay, donu. Okay, daru tovolea mada, baleta ni rogo vinaka tiko na nomu talanoa, ia au kila na nomu Zoom. Baleta lelevu era vinakata sara ga me ra rogoca vakamatata. Au kila sa na via matata qo. Donu vei iko? Io. Okay. Sa donu. All right, donu. Okay, vinaka vakalevu sara. Isa, totoka, rogo vinaka na nomu talanoa tiko. Vei keimami o kila e lelevu mai Viti era varogo tiko mai qo, kei ira na varogo tiko mai Australia, New Zealand. Na oti beka qo e dua na aua sa na qito o Viti, e? Ia, e lelevu era na varogo tiko mai na nodaru veitalanoa qo. Oti ga qo, sa da rika sara meda na saravi Viti, sa totoka sara. Vauasivi ni na nomu a qito tu na Fijiana. Wananavu sara ga na nomu qito. Ia, rawa ni talanoataka mada ga vakalekaleka na nomu laki vakaitavi mo matataki Viti ena qito lewe vitu. Vinaka. Au se qai yabaki 19 tiko mai ya, au kua na noqu vaqaqara tiko ga me toso tiko ga na noqu bula. Au mai lewena sara na dua na kalavo na QVS Women's gauna ya, e? Io. QVS Blues. Au mai lewena sara tiko. Gauna tale ga ya se bera ni levu kina na kalavo i Viti. Io. E dau keimami lai vica toka ga gauna qo, sa dua na ka na matalau ni sa lelevu. Sa levu, era sa tokona tale tiko ga na lewe ni vanua i liu. Qai se bera mada ga ni keimami lai qito, keimami sa lailai tiko. Baleta ni ra sega ni dau tokona, e? Io. Sega ni dau tokona na levu ni vosa, muri. Sa keitou dau ia tiko ga na sasagataka tiko ga me toro cake mai na women's rugby, e? Au mai donuya sara meu mai dua sara na dua na timi. Au kila na matai beka ni, a tiko na matai ni timi ko lako Hong Kong, e o ratou lai jipa na Ulivou beka. Io. Keimami rawai soko vata. Vica tiko na nona ilawalawa. Vata kei au na noqu lako ni au, keitou a lako na Oceania Sevens i Samoa. Kila na 2007 beka. Io. Oceania Sevens keitou a lai sota vata kei Samoa, New Zealand, Australia, Viti, o Toga. Au bau lewena toka na timi ni Fijiana ya. Lesu mai ya, se bera mada ya, se qai lako tiko na qito. Keitou a bau, au a bau nominate-taki tale tu ga na women's rugby player na 2002. O yau vata kei dua tale na marama o Queenie Vuli. Queenie Vuli koya ena rugby, e referee. Keirau a nominate-taki na sports mai vei na rugby, e. Keirau a ni lai tara sara na best player ni women's rugby. Baleta ga ni a sega ni lelevu tu gauna ya, e? Io. Sa dua na ivakaraitaki vinaka. Raica ya, dua tale ya da vei keda na vakarorogo tiko, e. Da raica vei Naita Iva na yalo e tiko vei koya. Na yalo ni sega ni soro, sorosoro rawarawa, na yalo ni sega ni vesuka i muri. E sa qai yabaki 19, isa. Se gone sara ga, e, na nomu sasaga tiko mai ya mo qito rakavi, me vaka au sa tukuna tiko mai ya, e, na qito rakavi ni marama ka era dau levu beka era sega ni tokona ena gauna ya. Na gauna oqo sa lelevu sara, se vakacava Iva? O, sa lelevu, qai sa ra qaravi vinaka, e. I liu dau dredre sara ga, keimami dau dui qara, dui qara na nona bula. Ia, sega ni keitou, sega ni keitou via, keitou sega ni, keitou sega ni, yalolailai. Sega ni da tu, e, keitou sasaga tiko ga, keitou sasaga tiko ga me toro cake na women's rugby. Io. Sa raica ya. Vakavinavinaka tiko ga vei ratou na pioneers, o ratou lai jipa na Ulivou, o ratou ya me rawai soko vata. O kila, qito tale beka ga vakalailai o Lenora, vei na club, Lenora Qereqere Tabua. Au se, au dau rogoca tiko ga ni dau lai qito tiko yani, au se katikati kina gauna ya. Io. Isa, raica. Au kila vei ira na sa qito rakavi tiko na gauna oqo, vei ira na marama, e. Era na rai lesu, vaka na yaco sa cavuta mai ya, e, lai jipa na Ulivou, me rawai soko vata, vaka tale ga kina na marama kai noqu Lenora, e. Au kila vei ira kece na vakarorogo tiko beka mai, so beka vei ira oqo era wekadra, na weka i lai jipa, au kila ni marama ni Tubou, e, Lakeba. Io. Me rawai marama ni Ra? Maraqori. Raica. Totoka sara ga, ni da qai raica na sasaga dou cakava mai ya, dina ni dou sotava na dredre, e sega ni levu beka na veitokoni, ia, dou laki vakaitavi na Oceania Sevens. Na 2007, o ratou na kena vo, o ratou lako sara i Hong Kong. Io, se bera ya, au kila na via 1997 beka ya, lako i Hong Kong. Au mo na qai tara qai jipa mada. Totoka sara ga, isa, raica ya, e. E kena ibalebale vei keimami na gauna oqo, Iva, me keimami na rai lesu, me da kakua ni guilecava na noda itekitekivu, se vakacava? Dina sara, dina. Dina taucoko. Vaka na gauna nikua, sa na levu beka na sponsorship, na kena yacana vakaperitania, e. Sa na levu beka na veitokoni beka mai ira na veikabani lelevu, sa ra na lai qito beka i valagi, sa ra na saumi beka vakailavo beka. Se sa ra saumi, sa na levu beka. Raica. Isa, raica, veivakauqeti sara ga. Au taleitaka ni dina ni daru veitalanoa nikua me baleta tiko na uto ni yalo. Ia au taleitaka na nomu wasea mai liu ya, ni o laki curu mada i liu ena qito lewe vitu, ka o vakaitavi kina, ka o vakaicocovi tale ga kina. Au kila ena vuku i keimami na wekamu era sema tiko yani qo ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura, me keimami vakavinavinakataki kemuni marama naita ena veika o sa laki rawata, ka ratou marautaka na nomu matavuvale ni o vakarogo ena nomudou koro mai Vione, vaka tale ga kina ratou na nomudou koro ni vasu mai Vanua Levu, ni rawa vei kemuni o gonevuli ga mai Gau, sucu ga mai Tavua, ia o wavokiti vuravura. Ia, totoka sara ga. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, na nodaru veitalanoa tiko na taro tarava, au nanuma meu taroga yani me baleta tiko ga na soko. Ena nomu vakaitavi na uto ni yalo, ka oqo sa tiko na Drua Experience. Na cava e so na vosa beka ni veivakauqeti beka, se na cava na nomu tatadra mo vakauqeti ira beka na itabagone, vakauasivi o ira na gone yalewa, me ra vakaitavi tale ga ena soko? Vinaka, vinaka. Au kila ni tu na noda dui tatadra, tu na noda dui nakinaki. Au kila na kevaka na levu tiko ni caka tiko vaqo na italanoa, vinaka vakalevu vuniwai na nomuni sureti au me mai talanoataka. Baleta au se bera vakadua niu talanoataka dua na ka vaqo. Sa mai tara tiko yani vei kemuni. Me levu na kena talanoa. Au kila me caka tale beka ga mai koronivuli, e, me dua na itiki ni program. Me soli tiko i koronivuli me ra vulica na, vakabibi na Drua, e, na noda Drua. But ke ra via nanamaki tiko me ra dau soko se cava ga nodra nakinaki. Na kena vuli beka me levu tiko ga na kena talanoataki, levu na kena yaloyalo vaqo ni cakava tiko mai. Io, sa koya beka ya, vuniwai. Io, totoka sara ga, e, raica ya, kena ibalebale ni o ira na gone yalewa ni ra na vakarogoca tiko mai qo na nomu italanoa, era na vakauqeti ira, era na kaya, o, kevaka sa rawa vei Iva me laki qito lewe vitu, se me lako me laki soko tale ga i waqa, ka soko wavokita tu na wasa Pasifika, vaka tale ga kina na veiyasai vuravura, ena rawa tale ga vei ira. Sa dua dina na veivakauqeti vinaka. Kena ikarua tale ga, au taleitaka na nomu ivakatutu ya me baleta na, me biu yani ena so na veitalanoa e koronivuli, se na lesoni sara ga me veitalanoataki na vakatasosoko. Au sa taleitaka sara ga. Totoka sara ga, e. Kena ibalebale me ra vakarorogo tiko beka mai na wekada mai na tabacakacaka ni vuli. Qo beka na rawa ni uqeti ira beka, e, o ira beka na tiko na physical education, o ira PE, e. Se na beka na lesoni beka ni ka vakaviti, e, na Fijian culture and education. So na ka vaya rawa ni curu tale ga mai loma na kena vakavulici na soko e wasawasa. Totoka sara ga. Sa raica. Vata kei na ikuri tale ga ya, na program tale ga qo i naita, kevaka e tiko tale e so na nomu itokani ena uto ni yalo, se o ira beka ra dau soko tiko vei iratou na Drua Experience. Kevaka e tiko e so nanuma me ra qai gole mai na noqu ivatavata qo, mo qai solia tale ga mai vei au na yacadra se vakauqeti ira me ra lako mai me ra mai talanoa. Baleta na levu ga ni nodra talanoa vaqo era na vakarogotaka na gone mai vale, se vakacava? Dina sara. Io, dina taucoko vuniwai. Sa raica, vinaka, vinaka vakalevu. Kalougata sara ga ni program vaqo. Au kila ni tekivu mai na yabaki sa oti, kemuni sa soli tiko vei kemuni na itutu vaka head girl. Ena nomuni sega ni dau calata na vuli. Au kila na gauna qo na vakarorogo sara tiko ga mai o Vaela, tiko qo mai Amerika, vaka tale ga kina o Iva Vuli, nomu yaca. Mai Honolulu, na gauna qo tiko sara qo mai Texas. Gade tiko o Iva Vuli. Sega tale ga ni guileca kina o Elenoa Fonolahi. Mai Amerika. Dua na ka na nodratou marau. Na nodratou rogoca ni na mai noqu vulagi nikua ka ratou sa tukuna kece mai. Wili tale ga kina o Meriseni Marau, ra tukuna kece mai. Me tarogi vei na marama dau hula qo na nona homework. E cakava tiko se sega. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, marama naita, na nomudou veivakamarautaki vei keimami. Keimami dau taleitaka na yalomu, na nomudou mamarau. E veisiga kece ni o dau biuta cake na nomu iyaloyalo se italanoa na ivolamata, o dau kauta mai vei keimami na marau. Na cava ka o cakava, o koti co, se o buli keke, se o buli bani, na cava ga o cakava tiko, e keimami marautaka na ka o cakava tiko. Io, au na kerei kemuni me kakua ni cegu. Io, na ka o cakava tiko baleta ni o solia mai vei keimami. Vakauasivi na gauna oqo ni caka tiko na sogobutu, se vakacava? Io. Dina sara. Sa na caka tiko ga ni so na ka vaya me ra marau tiko, e? Ia, dina sara, dina taucoko. Ia, dua ga noqu taro me baleta na, se bera tale daru lakova tale dua na taro tarava, me baleta na sogobutu e yaco tiko qo na COVID-19. Mai na nomudou itikotiko, e toso vinaka tiko se sega ni dua e tauvimate tiko ena nomudou yasayasa o vakaitikotiko kina qo, naita? Naita, o yau na noqu mai tiko qo i Nadi. O yau yaco sara ga mai Nadi me noqu lesu tale ki Suva sa caka na lockdown. Ko na kena se lockdown tiko mai, se tiko vua qo i Nadi. Io, i ke i Nadi, au raica ni ra muria tiko na lawa. So era se talaidredre tiko ga, ke ra vakarorogo tiko mai, vakabauta me da sa na vakamuria tiko ga na lawa sa soli tiko mai vei na matanitu, me na rawa ni rawa noda toso yani ki liu, e. Vaka nikua au lai tara tiko na noqu icula, karua ni noqu icula. Au bulabula vinaka tiko qo. Sa kerei ke rawa ni ra lai cula. Me vaka ni sa tukuni tiko e sa vakatau tiko ga vei keda. Io, au na beta niu sa vakawilika tiko, vakaraica tiko na volapepa vata kei na nodra veiwasei tiko na tamata, beta ni me kena taqomaki tiko ga kina era na dui wekaqu. Noqu matavuvale sara ga o yau. Au sa mani lai cakava kina na karua ni noqu icula nikua. Isa. Isa, vinaka vakalevu na veivakauqeti. Au kila ni veika qo e dredre tiko ni da, na ka ni tou rarawa tiko na vakarorogo tiko yani qo i naita, e neimami raica tiko na tosotaki tiko ni wiliwili, e, ni tauvimate qo na COVID. Tosotaki sara tiko ga naita. Isa. Ke balebale na nomu veidutaitaka vata na veika e yaco tiko mai Nadi kei mai Suva, sa gole sara ga mai kina na nomu veivakauqeti me da muria na lawa sa biu, e? Io. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Iva, vosota niu takoso vakalailai na yasana ya, baleta niu kila ni lelevu era vakarorogo tiko mai nikua, ka dua na ka neimami yalobibi tiko yani, tiko yani valagi, e neimami raica tiko na wiliwili ni tauvimate e sa toso cake tiko ga, e? Ka keimami veivakauqeti tiko yani kina, me kerei sara ga na kena gauna totolo taudua me levu me ra cula, ia, e vaka e na ka daru, na ka keitou a veitalanoataka tiko eratou na vuniwai liu ya, eratou na vuniwai mai Lau, vaka tale ga kina mai Kadavu, me sa na vakatau sara ga, e, na digidigi, e, vei ira beka na wekada, e, ena vuku ni nodra vinakata me ra cula se sega. Ia, na veiyasai vuravura sa biu tiko gona mai na lawa e tiko me vakaukauwataki na sotia ni yagoda ena kena taqomaki na veimataqali mate e sa tekivu tarai keda tiko mai qo, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, na taro ga e tarava au nanuma meu tarogi kemuni kina naita, me baleta tiko na ulutaga qo ni na nomu reki liu, e, na nomu tatadra, se na veika o raica tiko na nomudou vakaitavi tiko qo na Drua Experience vata kei na Utu ni Yalo. me baleta tiko na ulutaga oqo ni draki veiveisau, na climate change, vata kei na marine conservation. Na cava e so na ka o na veiwasea vei keimami na vakarorogo tiko mai nikua? Daru taura mada ga na kena imatai, na climate change se na draki veisau. Na draki veisau, e? Io, vinaka. O yau na noqu ituvatuva tiko, to continue working with them, o ratou o Tinalo, o Drua vata kei na Okeanos, e? But ni dua tiko ga na inaki kece ratou cakava tiko na kena taqomaki tiko ga ni wasawasa, kena advocate-taki tiko na ni climate change, e? Vata kei na reviving of traditional knowledge. Noqu a cakacaka voli tiko vei na Okeanos, keitou a lai cakacaka tiko i Vanuatu, oti na kena cagilaba levu, na PAM, e? Raica sara na kena ravuravu ni kena vakacacani na vanua ya. Keitou a lai relief work tiko gona kina na Okeanos. Kau kakana tiko, na kui tei. Qai dau rogoca tiko na nodra talanoa era mai vanua, era dau tukuna tiko era se na kena qase. Io. O, qo keimami sega ni dau sotava i liu, e. Sa duatani sara ga na draki ni gauna qo, noqu tiko i Marshall Islands. Ra talanoataka na kena katakata ni siga. Veisiga, era dau tukuna, o, 20 years back, keitou sega ni dau, me dau katakata tiko vaqo na draki. Sa duidui tiko na draki gona ya, e? E ya gona baleta na so na ka da, o keda sara ga na tamata, e? Na kena dina tiko vei keda, na ka da vagataka, na ka da rawa ni vakalailaitaka, ni da lako i wai, da siwa mai vaqo, da siwata ga mai na ka rau tiko, biuta tu yani na ka o sega ni vinakata, e? Vakabibi na kena vagataki ni na fossil fuel. Ena levu era na tukuna qori na ka se caka na gauna i liu. E? Na ka o keitou cakava tiko qo na Utuniyalo, na Drua Experience. Qori na ka sara se caka na gauna ya. Ka io e dina, dina qori na gauna, na ka se caka na gauna ya. Gauna ya, caka tiko na ka vaqo, sega ni ra donuya tiko na draki vaqo. Qo sa levu na ka da vakacakava tiko, qo sa mai vakavuna tiko na veiveisau ni draki, e? Meda, it's up to the individual with what we do, e? Everyday living, na ka o cakava, na ka o kania, na ka o biuta mai tuba, meda qaqarauni sara kina. Vaka kina na noda wasawasa, so na vanua dau sagai me caka kina na tabu, e? Io. Na vagataki ni wai ni mate gaga, me vakavuna tiko na mate ni lase. So na ka vaya era ni vunauci me sa kua ina veikoro, e? Koya beka ga ya vuniwai. Wow. Ai, so na ulutaga vivinaka sara ga o cavuta mai qo, e, matai ya, na kena siwati ga na ka ga e veiganiti ena nomu matavuvale. Kauta ga na kena ga e ganiti kemudou, kena vo biu tu. Sa dua dina na veivakasala momona o tukuna mai ya, e, vei keimami na vakarogo tiko nikua. Dua tale ya na kena vakayagataki na waiwai ena veisokoyaki. Kena ikatolu me baleta na tabu. E tiko beka e dua na ivakaraitaki ni tabu o sa sotava beka ena dua na vanua ena wasa Pasifika se i Viti, o rawa ni talanoataka vei keimami? Se dua o sa bau rogoca na kena dau vakatabui beka na waitui? Kila mai dau caka tiko mai na koro. Au dau vakamuria tiko so na cakacaka o Alice, e? O Alice Rabukawaqa. Au kila i Bua o ratou cakava sara tiko ga vakalevu o ratou, e? O dua tale na noqu itokani o Seru. Seru Samakidonu. Io. Koya keitou a kuru tale ga mai na uto. Koya o rau, dua na ka nodrau taqomaka tiko na nodratou wasawasa mai, ratou noqu turaga marama tau, e? Kena rere vinaka na nodratou wasawasa kei na nodratou vakatabuya tiko ga na me bulabula na nodratou wasawasa, e? Au kila kevaka caka kece ya na veikoro me. Io. Au vakabauta ni sa caka tiko na veikoro. Io, dina. Dina sara. O, dua na ivakaraitaki vinaka ya, e? Totoka sara, vakabula sara tiko vei rau na wekamu rua qo, Alice Rabukawaqa vata kei Seru Samakidonu, kevaka rau vakarorogo tiko mai qo, se o ira beka na nodra itokani, da vakavinavinaka sara tiko yani na nodrau vakaitavi tiko ena yalodina ena nodrau lesu tale tiko ki vanua, e. Na kena bibi na vunautaki ni kena dau caka na tabu ena noda iqoliqoli, e. Totoka sara ga naita na veika kece vaqo vei keitou na cakacaka ena Fiji Museum, e dau tiki tu ni tou vakadidike, tiki tu ni mami dau veivakauqeti ena neimami dau gole ena neitou vakekeli ena veiyasai Viti. Ia au marautaka ni o ni cavuta mai qo ni o kemudou dau soko tiko, qo sara ga na kena vakatutu ni kena bibi na tabu baleta ni na rawa ni vakabulabulataka tale mai na waitui, era na bulabula tale mai na ika, ena vakalevutaka beka na kedra wiliwili, e, ena vakarawarawataka tale ga na nodra toso voleka mai vanua na ika. Totoka sara ga na nomu vakatutu ya. Vata kei na kena ikava, ko na ka o wasea mai qo na wainimate, e, ni viva, wainimate ni cava, wainimate ni co, se na co ca, e? Raica, kena ibalebale qo ni caka tiko na suisui na veiteitei na loma ni vanua, ni na qai tau na uca, sa qai gole yani vei na ivakata, sa qai gole yani vei na uciwai, ena lai tini ga i waitui. Qori. Na ka ga da caka vei vanua ena tini kece i wasawasa. Ko na au kaya tiko kina na, e sa vakatau sara ga vei keda na ka da cakava ena veisiga, e. Au tiko voli ke, keitou lai samaki tiko dua na qele ni ratou na taciqu. Io. Ratou qai dau talanoataka tiko vei au ni ratou dau suiva vei na wai gaga, au sa veiwasei sara, kerekere dau tarova, dau kua ni suiva, baleta na ka kece ga dau caka vei vanua na tini kece i wai. Sa ratou na saga me ratou kila. Sa na ka lalai vaya me da veiwaseitaka ga, e? Dina sara ga. Qai vakauasivi na nomu soko tiko ena uto ni yalo, vata kei na nomu vakaitavi tiko vei iratou na Drue Experience, e, o sa lai raica mo iko na kena irevurevu mai waitui, se vakacava? Qori. Raica, donu sara ga. Raica vei keda na vakarorogo tiko mai, dua na ka vinaka eda vuli kina vei Iva, ena nona veivakauqeti tiko, na nona raica tiko o koya na nona soko wavoki tiko ena wasa Pasifika, ena nona raica tiko o koya na kena mate tiko na lase, e? Vakauasivi na benu, ena kena biu wavoki tiko. Au tarai au sara ga, vosota, au na lesu tale mai Hawaii, baleta ni vakaitikotiko yani qo i Hawaii. E tarai au vakalevu na nomu talanoa i liu ya, na kedra maliwa o Hawaii vata kei Amerika, nomudou soko tiko ena waqa na uto ni yalo, qai vaka au raica ni na kena maliwa o Amerika vata kei Hawaii, e levu kina na benu. Talanoataka mada na cava o raica na nomu tiko, nomudou soko tiko i wai. Vata kei na nomudou raica mai na vonu. Qori. Me vaka ga niu tukuna ni keitou lako tiko ena north, e? Lako tiko ena north, e sega ni levu sara na benu keitou raica, rawa ni tolu na siga. Qai keitou raica tiko na ciri tiko mai ni benu, na plastic, na veika tale eso. Io, ko na neitou sa biubiu mai Hawaii me keitou lako cake i Amerika. Keitou kidroa sara ga ni keitou raica tiko ena veisiga. Voleka ni oti vica na aua, pasitaki tiko na benu, pasitaki tiko na benu. Ka qo, ratou sara ga na tamata lelevu qo, ka ra benu ca tiko. E, na vakabibi na plastic, na tavaya. Vaka tale ga kina na cava qo, na ka ni benu ca ni, ko ra na siwa, e, na waqa ni qoli. Ra ciri wavoki tu ga ya, so na silinda lelevu sara ga. Sa sega ni rawa ni keitou qai tomitomi, kevaka keitou qai tomitomi, sa luvu tale na wa. Neitou uto ni yalo. Isa. Isa, sa na, io, ni keitou yaco ga ni Amerika, keitou sa lai tukuna sara ga vei iratou na ka keitou raica mai ya, neitou lako tiko ni ya. Sa keitou vunauca sara ga ni vei iratou na cava keitou a raica tiko yani. Isa. Kena ibalebale o Amerika e dodonu sara ga, e, me vakaukauwataka na lawa, ena kena ovisataki na waitui, vaka tale ga kina na itotogi beka me soli vei ira era benu ca tiko, sa qai dua na itukutuku levu. Qori. Isa. Raica qo, e, naita, dua na yasana au raica ni vaka eda dau raici ira cake tu na veimatanitu lelevu vaqo, e. Dua tale na yasana vei keda na yanuyanu lalai, e dua na ka na noda taqomaka, se da kaya beka me da buluta beka na noda benu, se da vakamakama, me kama beka ga na ka na drau ni kau, se cava tu, me kakua ni biu i waitui. Baleta na veika kece oqo na lai tarai ira na ika kei na veimanumanu era tu i waitui, ia e tara tale ga na lase. Me vaka na ka au vakamacalataka tiko, e? Isa. Ia na nomu raica na lase, au na lade tale mada vei na ulutaga ni lase. Kevaka o na veidutaitaka nomu vuka, o nomu, vosoti au, sega ni vuka, nomu soko, nomu soko tiko na veiyatu yanuyanu oqo, na cavuta tale. Totoka dina na veivanua o lakova. Tahiti, Cook Islands, Samoa, Solomoni, Vanuatu, nomu gole tale ga i Mexico, nomu dau yaco yani Amerika, San Francisco, Los Angeles, San Diego, na nomu lako wavoki tiko, na nomu veidutaitaka na lase ko e bulabula vata kei na kena ko sa ra veiveitauvimate tu. E rawa ni o vakamacalataka mada e vakacava na nomu, na kedra irairai beka, se na cava o raica na kena duidui, na kena ko e bulabula kei na kena ko sa ra tauvimate tu. Vinaka. Vica na vanua au sega ni lakova meu vakasarasara ki wai. Bau lai sarasara i Tahiti. Ia, au raica tiko na kena bulabula nodratou, ia, so na vanua keitou lako kina, e. I Tautira, i Marquesas. Keitou lai sisili tiko, raica tiko na bulabula ni waitui, raica tiko na kena lako tiko mai na qio i vanua. E, kila, era sega ni rerevaka na tamata. E, ia me na nodra dau taqomaka tiko beka na nodra wasawasa, e. Io. E dua na vanua au lai raica ni sa mate tiko, noqu lai tiko voli i Marshall Islands. Oi. O na vanua dau kele toka kina neitou drua se vaka. I botoi ni waqa sara ga dau raica tiko na duidui ni na kena sa mate tu, e. Ko e sega ni dua sara ga na ika se cava toka e sa ni lasi qo. E rairai vakaloloma, dau raica na kena duidui ko era ka bulabula vata kei ko era mate tu, e. E sega ni dua na ka, e mate sara tu ga. E tu wale sara tu ga na lase, veilumilumi era mate tale tu ga. Era kakabi tu kina na plastic ga, na ka lalai vaya, e. Au kila e so tale ga na vanua qo, au kila i Suva. Io. Sa vinaka ni sa caka tiko na sasamaki ko na foreshore na mai Suva Park. Io. I liu au vakabauta ni a dau mate tale tiko ga na lase mai kea qo, sa kena caka tiko na tei ni veidogo. Sa raica tiko na kena bulabula mai na matasawa ya i liu i Suva, e. Ka vinaka sara na ka dau cakava tiko o cei na wekaqu, o cei na climate activist ko na, ko vuli tiko Saint Joseph? O, io, Anne Marie Raduva. Anne Marie, io, dua na cakacaka vinaka sara cakava tiko na wekaqu ya, e? Vaka kina na cakava tale tiko ga na kua ni vagataki ni baluni, e? O koya nona tea tiko na veidogo ya, dua na ka na kena sa totoka sara tu ga qo na matasawa kei Suva, e. Au vakabauta vica tale na ilawalawa era dau lai cakava tiko na tei veidogo i kea. Isa, totoka dina. Bula vinaka Anne Marie. Au kila ni vakarorogo tiko mai o koya na siga nikua. Au kila na marama tinana. Veitaratara sara tiko ga mai o koya na nomu itukutuku ni volamata ni o na mai vosa nikua. Tukuna sara tiko ga o koya vei rau na luvena rau ruarua, me ratou na vakarorogo mai. Ena veitalanoa nikua. Au kila ratou na vakarorogo tiko. Vinaka vakalevu vei ratou na vuvale na Raduva. Ia. Era na liutaki keda i liu era na gone qo, e? Vata kei Anne Marie, e? Isa, totoka sara ga, e? Veivakauqeti ni da raica na nodra veitokoni na itubutubu. Dina ni gone yalewa lailai. E dua na gone qo, e veivakauqeti sara ga. Lako sara i New York. Me laki vosa kina, ka laki sotavi ira kina na itabagone era tutaka tiko na kena taqomaki na noda wasawasa, vaka tale ga kina na kena tei na veidogo, baleta ni na veidogo e ka bibi, e taqomaka sara ga na noda veibaravi. Era na bulabula tale ga kina na veibaravi era sa sega tu ni ra bulabula tu, era lako tale ga mai kina na ika. Baleta na ika era na lako ga mai na vanua e bulabula ni tiko kina na kakana me ra kania, se vakacava? Dina sara. Sa raica. Vakavinavinaka sara na nomu cavuta mai na cei marama naita qo, o Anne Marie. Raduva, au kila ni da na nuitaka ni ra na veitokoni tale ga o ira na itabagone, taba vata kei Anne Marie, vaka tale ga kina o Faith, rau vavitacini, e, ena veika vinaka rau qarava tiko, dua na ivakaraitaki vinaka dina. Vaka tale ga kina vei keda na itubutubu, me da vakamuria sara ga na ka ratou cakava tiko na vuvale qo ena nodrau veitokoni sara ga na veiwatini, rau na Mister and Missus Raduva, e, ena nodrau veitokoni vei ira na gone ena vuku ni kena taqomaki na noda veibaravi. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Ratou vakabula tiko mai qo ratou na nomudou lewe tale ga ni soko, o Ben Briscoe Vunaki. Isa. Bula, bula, bula. Ia, qo tiko sara qo koya mai Canada, bula vinaka Ben. Vaka tale ga kina o Seta, o Seta tale ga sa mai veivakatarogi oti na nodatou ivatavata. Ia, au na gadreva ga mo sega vakatotolo kevaka e rawa na porokaramu ni nomu a laki tiko vei iratou na Utu ni Yalo, vata kei na nomu sa mai veiqaravi tiko ka veivuke tiko vei iratou na Drua Experience. Rawa ni vakamacala mada kina? Vinaka, vinaka. O keitou kece na tiko qo vei na Drua, keitou lako kece mai vei na Utu ni Yalo. E dua tiko ga na vision e keitou cakava vata tiko. Utu ni Yalo sa cakava tiko so na program vinaka lelevu sara qo i Viti. Veivakavulici tiko vei ira na gone na kena sokotaki na Utu ni Yalo, ratou, o kila, ratou lai samaki, sa samaki wavoki tale tiko ga se na veikoro. Vaka tale tiko ga kina na vakatetei ni veiqaravi ni baleta tiko ga na soko. Keitou na Drua, e keitou cakava tale tiko ga. Na vuna levu ga me segai me da vulica tiko ga na noda, na ka ra vulica na tukada mai liu, e. Me kua ni mate, me vakatetei tiko ga ni vei na tabagone ra tubu cake tiko mai qo. Vaka tale ga kina neitou wavoki tiko na kena advocate-taki tiko ga na ni climate change, e. Me na lako vata tiko na noda veisiga ni mataka. Io, sa koya beka ga ya. Sa, ia, vata kei na nomudou sa lai tiko qo vei iratou na Drua Experience, o ratou tiko mai na nodratou tabana ni soko mai Lautoka se i Nadi? O, gauna qo baleta ni sogo kece tu na veitosoyaki, rau tiko ruarua mai Suva. O na Utu ni Yalo e cabe sara tu ga qo. Keimami dau kacivi Utu ni Yalo na mama utu, e? Baleta ni koya na marama, e? It's a she. Mama utu. O koya e cabe sara tu ga qo, e caka tu ga ni vua so na maintenance. Me na oti beka na maintenance ya, me na qai na tomani tale tu so na itavi. Sa, ia na Drua Experience ratou tiko tale ga i Suva, ratou veiqaravi tiko kina gauna qo. Ratou tiko tale ga i Suva. Veiliutaki tiko na turaga ni Lau o Seta. Isa. O kila na vakarorogo tale tiko ga vaqo, ma tale tiko ga vaqo koya, malo bula Seta. Seta Rekiledua, dau yalodina sara ga o koya ena veiqaravi ena vuku ni kena vakatavulici na soko. Da marau sara ni tiko na Utu ni Yalo, tiko na Drua Experience, e sa na veivakauqeti sara ga vei ira na gone. Au dau marautaka vakalevu ni dau sarava e so na itaba ni ra sa tekivu gole na gone me ra laki soko. Ra laki vakatavulici sara ga, era qai soko wavoki ena loma ni toba o Suva. Talei dina, ni sa veisau na gauna, na gauna oqo levu sa ra vodo ga ena patipati se na ijini cavu. Se so na vodo beka ga na waqa lelevu. Sa sega ni levu era soko ena Drua, me vakataka na waqa e tiko vei iratou na Drua Experience, vaka tale ga kina vei iratou na Utu ni Yalo, e. Totoka vakaoti na ulutaga beka ni veivakavulici e tiko ena vei rau ruarua na tabana ruarua oqo, totoka vakaoti. Io, kila sa koya beka ga ya na veika keitou gadreva me keitou rogoca mai vei kemuni na siga vinaka nikua, marama naita. Keimami marautaka ni o ni matataka tiko na nomuni koro o Vione mai Gau, ena yasana Lomaiviti, ena vula oqo, vula werewere, ena kena marautaki tiko ena veitalanoa eso era mai kaburaki tiko na neitou ivatavata. Keitou marautaka sara, vakavinavinaka vakalevu vei Keka Robinson, vinaka vakalevu Keka, vakarorogo tale tiko ga mai qo o koya i. Io, vinaka vakalevu Keka na veisemati tiko. Dina sara ga. Na gauna sa tukuna mai kina, o, kaya, marama sara ga qo me na lako mai. Dau veitokoni sara ga vakalevu o koya na noqu porokaramu. Ena kena se qai tekivu na Talanoa vei Doctor T. Ka sa mani soli tiko kina vei kemuni dua na itutu ya, mo ni tutu vaka head girl. Ena neitou kalasi na Talanoa vei Doctor T, ni o ni dau gole mai, o dau mai vakavuna tiko na marau ni neimami vuli. Koya gona kina vei keimami kece na vakarorogo tiko yani qo, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Iva, ena nomu yalodina, ena veitavi lelevu lalai o dau vakaitavi kina, e. Ia ni bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa nikua, e tiko eso na vinakata mo vakabula vei ira, se o vakavinavinaka beka vei ira ena vuku ni nodra veitokoni vei kemuni ena nomuni sasaga, vakaqito rakavi ena lewe vitu, vaka tale ga kina na nomu soko tiko ena waqa na Uto ni Yalo vata kei na, vei iratou na Drua Experience. Io, vakavinavinaka tiko ga vei iratou na noqu matavuvale, na dau veitokoni na turaga na tamaqu, na dau veimasulaki noqu dau lako voli ya. Vei talei tale, nona vukea noqu a mai curu na Uto ni Yalo. Vei Colin Philip, nona a digi au me dua tale ga vei ira na crew me keitou soko cake Amerika. Vei Jonathan Smith, nona veivakavulici. O yau qai lai vulica ga noqu vesuvesu i waqa vei Jonathan Smith. Sini rawarawa na veivakavulici caka vei Jonathan Smith ni rakavi tani, e? Io. Io, io. Vata kei ira noqu itokani vakarakavi, ira noqu itokani vakasoko, vosota na sega ni cavu yaca yani. E levu na yaca au rawa ni cavuta ena yaca tale ni mataka na cavu yaca. Vakavinavinaka ga vakalevu vei ira na dau veitokoni tiko mai vei na noqu dau hula. Vinaka vakalevu. Vei kemuni tale ga, vuniwai, vinaka vakalevu na nomuni mai solia tiko na ivatavata qo me mai dua kina noqu talanoa. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, naita Iva, keimami vakamuduo vakalevu na veiwekani ena bogi vinaka nikua, au kila sa oti tiko na 9 qo mai Viti, sa na kena gauna qo meda sa yadua beka ena bilo ti, meda ravi voleka yani ena retio yaloyalo. Hey, go Fiji, go! Baleta ni sa na vakarau tekivu qo na qito. Rawa ni vakamacalataka mada na veituvatuva ni qito sa tiko qo i matada na qito na yakavi nikua, naita? Au kila o ratou beka na timi ni tagane na sota kei, au sega ni taura na timi ni tagane, o ratou kila o ratou na timi ni yalewa, o ratou na qito tiko vata kei Niusiladi, e? O, e raica. Ko qo na nodratou qito tiko mai Townsville, mai Australia? Ia, qo na nodratou vavarau tiko qo me ratou lako cake na Olympics, e, Tokyo. O, e raica. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Sa gole tu ena vakanuinui vinaka vei ira kece na vakaitavi tiko ena timi ni Viti, era na qito tiko ena bogi vinaka nikua. Au kila ni vuqa sara vei ira na iTaukei ena bogi nikua era na sarasara tiko, vei ira kece na veimatavuvale, vei ira na lewe ni timi. Au kila ni vuqa vei ira era na sarasara sara tiko ga ena nodra veitokoni tiko vei ira na lewe ni timi. Sa gole tiko ena vakanuinui vinaka ena vualiku ni Pasifika, mai vei keitou i Hawaii. Na neitou vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sarasara tiko mai Viti ena siga vinaka nikua. Io, kila sa koya beka ga ya, naita Iva. Tiko tale dua na ka o via wasea ni se bera ni o vakamoce? Sega, sa koya beka ga ya, au via tukuna ga se bera niu mai talanoa. Sa vica na message ra lako tiko mai, ra kerea tiko mai meu vota vei ira na sere, se meu hula vaqo vei ira. Sega ni mai cake ke na veisivisivi sere, se na veisivisivi hula, na veitalanoa mai cake ke. Io. Sa kena levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Rairai qori, ko sa qai via tukuna sara ga yani. Me lori tale mai na matamuni. Me ra na hula vata. Vinaka, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu, kena ibalebale na sega ni suka i muri, e, vei ira kece na vakarorogo tiko mai, na marama ni gauna qo na sega ni suka i muri. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka na veika kece o na tuvana ena loma ni yabaki oqo. Vaka tale ga kina Sara Qito, au sa vakamoce tiko yani. Moce mada naita. Vinaka. Vinaka, moce, loloma ni Nadi. Ia.